Cang Idin, tungguin, Ji. Cang Idin, buset, main tinggalin ayah. Atuh lu gua tunggu-tungguin, ah berjasa. Udah sore nih. Ya, nah. Udah ayo lah. Ayo. Kemana? Ah, emang lu meratnya? Ih, lolong sih. Aduh. Cang, emang ini kita mau kemana? Buset, nggak nyampe-nyampe. Lu si Long, ribut aja nih anak. Udah aja ikutin gua, intilin. Ih, ngomong aja ntar gua kuncir tuh. Iya, udah, Cang, maaf. Aduh, Mas Ahmad ini, aduh, ampun dah. Nggak nyampe-nyampe dari tadi, jalan. Orang habis dari gunung santri gue ini. Aduh, capek jasa. Udah amat lah, Cang Idin jangan wanan lah. Ye, si Lolong sih ngejedok di sono tuh anak. Tuh, bangsa sundel. Tuh gue mengintilin gua di belakang. Dia ngaso, angguran. Aduh, Lolong. Cepet sini, Ji. Udah sore nih, Lolong. Cang, emang ini kita sebenarnya mau kemana? Udah capek begini kita, udah keringet lendir begini. Yes, si Lolong sini anak banyak ngomong. Udah aja lu mah, ikutin aja gua, Ji. Ini mau kemana emang? Kalau emang mau niat ikutin gua, udah jangan banyak ngomong. Tuh, udah deket tuh kebunnya no. Ji. Ji, Cang, ini mah bukan kebunnya Amil Okip. Iya. Ji, udah ya tenang aja lu mah, pokoknya makin jangan. Pokoknya makin jangan ya lu. Udah ikutin gua. Ih, ya anak. Tuh, Long. Udah nyampe itu, Long. Ih, recet aja nih anak. Tuh, udah gali buruan. Ntar kesorean. Ih. Gali? Ya. Mau ngapain gali, Cang? Ih, ngapain gali? Lu tau nggak itu pun apa? Emang pun apa, Cang? Ih, gua nanya sama lu, Long. Ih, ini anak balik nanya lagi. Ih, udah cepetan gali tuh. Udah sore nih. Ini ngapain dia gali? Udah, recet aja. Ntar gua kuncir lu bibir lu. Ngomong lagi. Ji, udah cepet tuh. Mana, Cang, nih yang mau gali? Udah itu gali, cepet. Udah sore nih. Aduh, alamat nyolong ini macam ini. Ya iyalah nih anak, ngomong lagi. Ji. Duh, Cang Idin. Ngajarinnya nyolong. Dih. Ih, lolong sih ngomong lagi. Lu jangan banyak ngeluhin apa, Long. Ji. Jangan pun yang halal. Yang haram aja masih dikerjain. Ji. Yang penting perut kita keisi, Long. Ji, ini anak ini lagi keadaannya lagi musim pecaklik begini. Ji, recet ah. Ya udah cabut. Nggak kenyang ubi macang. Ya ilah, illallah, ini anak ngomong lagi. Gua kuncir dari bibirnya. Udah cabut tuh. Ji, ada orang lah pamannya. Si jangan-jangan mau maling kali. Lihat nih. Cang, keras. Bisa nggak lu nyabutnya? Ji. Keras. Ji, keras-kerasnya anak. Aduh, kecandak ini mah. Long, ada orang, Long. Ada orang. Cang, aduh, gue mau gimana nih? Ketahuan ini mah. Udah, lu belakang berak tuh. Belum kawin, emang cantik Udah, ada ya. udah, Jolong apa lah. Udah, lu belakang berak biar nggak ketahuan. Belakang Mana? berak. Tuh, situ tuh. Udah cepet. Ye, ya anak. Udah belakang berak. Udah buka celana lu, buka. Udah. Lu ngapain di situ lu? Berdua mau maling ya? Si anak. Ji, kakak. Tuh, gua mah tuh nemenin si Lolong doang, berak. Tadi katanya dia iseng pengen minta temenin. Banyak alasan. Emang nggak tahu siapa gua? Nih, anaknya Bapak Okip yang punya kebunnya. Lu mau maling-maling di kebun bapak gua ya? Gua bilangin lu. Nih lah, beneran. Gua berani sumpah lah. No, biar si Lolong sabar geluduk. Nih, beneran, nggak bohongan. Gua udah sumpah itu. Aki-aki, udah gua suruh nyolong, dia kajak. Udah disumpahin, sundal. Ah, gua sampah sama congor gua lu. Kalau benar nggak nyolong, mana temen lu? Ye, tuh lihat tuh lagi berak. Ya, ye, ngapain bohong? Ih. Ya udah, gua percaya. No, berak sonuan. Berak di situ udah kena punan bapak gua. Bangsa sundel ngaget-ngagetin gua ya. Aduh. Anak. Nah ini aman aman aman. Udah sono lu cebok dulu sono. Ih, cebok. Berak kagak kita. Iya ya, gua lupa ya. Udah tuh, terusin lagi tuh, cabut. Nah ini langsung gantian lah. Jeh, kan lu nyuruh gua lu, Jeh. Keras sih. Gue yang ajak-ajak kemari tuh lu cabut udah. Tadi kita disumpahin kita. Aduh, ya anak. Ih. Aduh, duh. Semut galak jasa sama gua. Aduh, tangan gua pada rodek dah. Wah, lolong. Bangsa sundel udah kayak bos lu begitu lu nyantai begitu lu. Jeh, ganti nih. Mending pahanya bagus gitu. Udah kayak biru dongker begitu ga. Gantian, Cang, gantian. Gantian. Lu nih, cabut nih. Bergantian. Ih, anak. Aduh, kesorean dan gak keburu ketahuan lagi nih. Udah kagak buru, Cang cabut. Udah tuh gantian tuh. Kita Aduh, pegang tuh, dikit tangan lagi kita. tuh, dikit lagi Cang tuh. tangannya bawa urat. Ye. Tangannya gede. Ih. Ya, nah. Ya Asya cepetan loh, bye-bye ada tainya di sana. Long, disuruhnya nih anak. Astagfirullahaladzim. Apaan, Cang? Apaan? Long, ceh, gua sampai kaget. Tuh ada bocah tuh, dua usrak-usrakan dari situ tuh muncul. Kenapa Cang? Kok kaget? Kaget gua, Nong. Lu tahu-tahu ngejeglak di depan gua. Aduh, lu mah. Cang, anak siapa, Cang? Anak ambil okip kali, Long. Udah sono, Nong ya. Pulang haji udah sore lu. Aduh, nih anak usrak-usrakan aja. Ih. Bener itu mah anak ya. Kaget-kagetin gua ya. Udah Cang tuh, terusin lah. Kita mau ngasur dulu. Aduh, Long, lolo. Kapan beres ya ini? Aduh. Ini lagi yo bidang dicabutnya keras jasa lagi. Aduh. Dicor kali Cang tuh dalamnya. Ya kali ya. Aduh, tangan gua gatal gitu semut ini. Aduh. Udah lu nih bantuin nih, udah kayak juragan aja lu begitu. Ngadem Cang, capek kita. Ini gantiin. Ye. Ngajak lu percuma gua. Nggak bisa ngebantuin mah. Aduh, ya anak. Senggenep lu ya. Aduh, nyabutin ubi dangdar orang aja lu ya. Apaan, Cang? Apaan? Ada polia. Aduh, kenapa lo ngejimprat begitu? Mau mesum lu ya di kebun orang. Mana lu bolehannya? Bolehan apa, Po? Tempat-tempat aja. Boleh ya. Jangan bohong dah lo sama gua mah. Dinosaurus mau dikadali. Enggak, bukan begitu. Ini bingung. Tahu-tahu empun nanya bolehannya. Deh. Lu nyolong kan? Nyolong ubi dangdar congokip deh. Kata dia gua nggak tahu. Udah, Po. Ji, berisik. Pelan-pelan. Udah, Po. Diam, yang berisik. Ji, berisik aja, ntar ketahuan. Tuh, si Lolong. Udah ajakin sama si Lolong. Ji, aki-aki nyalain kita. Udah cari dia yang ngajak kita. Gua totok kemen-gunaan sama gua nih, Ji. Wah, lu main salah-salahan aja. Udah, awas. Gue mau yang kali. Awas. Ji, Cang, penencolan dia, Cang. Yang punya kebun kali, Cang. Ya kali, Long. Po, tinggalin, Po. Itu sisain kita. Jangan diambil semua. Aduh, sempok. Udah lu, jangan berisik. Mendingan gak lu liatin, no. Ada orang apa enggak? Ya, Po. Ntar kalau ada orang bahaya gua. Udahlah, cukup kali hari ini mah. Woi, awas lu berbahaya ada orangnya ya. Waduh, Cang. Kita disisain lubangnya doang. Iya, Long. Berarti tadi bukannya kebun polia itu. Ya, dia juga maling. Aduh, maaf. Ya, suwe. Aduh.